أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Гьюрметли къардашларым, гетген жума, алдагъы жума эсгерген эдим, муна къыргъа сапаргъа чыкъмагъа сюебиз, Бухарагъа, Самаркъандгъа деп. Аллагьгъа макътавлар болсун, шонда барып, сыйлы зияратлагъа айланып, уллу Аллагьны валилерини уьстюне барып гелмеге насип болду, къардашларым. Аллагьгъа макътав болсун. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны гьадиси булан амал эте туруп, Пайхаммар алайгьиссалам айта оьзюню гьадисинде: «سافروا تصحوا وترزقوا», — деп айта. Сиз сапар чыгъыгъыз деп айта. Уьйде бир ерде къамалып турмагъыз деп айта. Сапар чыгъыгъыз, сапарланыгъыз, сапарлагъа барыгъыз, къырны гёрюгюз деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Шо сапар чыкъмакъ булан сиз تصحوا, биринчиси, савлугъугъуз артажакъ деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. «وترزقوا», ризкъыгъыз да артажакъ деп айта. Аллагьу Таала береген ризкъыгъызны да эркин этежек, савлугъугъуз да артажакъ деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, сапар чыкъмакъ булан. Шо гьадис булан амал эте туруп, къардашларым, Бухара якъгъа, Самаркъандгъа барып гелдик, бир 10 гюнлер туруп, 10 гюнден бираз къолай туруп гелдик. Бу Арабия якъ бизге гьалиге ерли таныш эди, къардашларым. Нечик де Арабия оьзю, Саудовская Аравия, дин чыкъгъан ер, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам тувгъан ер, тургъан ер, динге чакъыргъан ер. Бу арапланы иши бизге, динге чакъырыву, межитлери, сонг да динни нечик юрютегени бизге белгили эди, къардашларым. Бизге, имамлагъа, бизге бек интерес эди билмеге. Бизин дин къардашларыбыз бу якъда, Средняя Азиядагъы, Узбекистан болуп, Къазахстан болуп, эки якъдагъы, алдынгъы бизин СССР-ни ичиндеги вилаятда болгъан гьукуматлардагъы дин къардашларыбыз динни нечик юрюте экен, гьаллары, амаллары, иши, касбусу не экен деп, шу ерлеге бармагъа бизге сонг да, къардашларым, озокъда, бек шат эдик биз гёрмеге, бармагъа гьашыкъ эдик сыйлы-сыйлы машайихланы Самаркъанддагъы ва Бухарадагъы, къардашларым. Шонда барып гелдик. Аллагьгъа макътав болсун, я Аллагь. Гертиден де герти, къардашларым, бармагъа тийишли зияратлар экен. Бары да булан биз булай китапда таныш тюгюл эдик буса да, озокъда, оланы арасында бизге тезден берли де таныш кёп уллу машайихлер бар. Оланы ичинде Мугьаммад Накъшубанди, Накъшубанди тарикъатдагъы уллу машайихлерден бириси, лап уллуларындан бириси. Дагъы оланы ичинде, озокъда, Самаркъанддагъы Даниял пайхаммар, биринчи эсгерилмеге герек, пайхаммарланы даражалары бёледир. Даниял пайхаммар, оьзюню къабуру Самаркъандда ерлешген, дагъы 18 метр узуну булангъы, кёп уллу узун къабуру бар. Даниял пайхаммар алайгьиссаламны уьстюнде болмагъа насип болду, къардашларым. Оьзюню атын эсгерсек, биз савлай дюнья таныйгъан имам Бухари, дагъы гьадислени жыйгъан имам Бухарини уьстюне зияратгъа бармагъа насип болду, къардашларым. Шулай тергев эте туруп, гьар затны токъташдыргъан заманда ойлашабыз. Имам Бухари, имам Бухари савлай Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны оьзюню яшавунда, оьзюню билген чакъы заманны ичинде Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадислерин жыйып тургъан адам. 9-нчу асруда, 9-нчу векде дюньягъа гелген, 810-нчу йыл тувгъан адам. Ону йимик Мугьаммад Накъшубанди. Бу бириси имам Бухаридур, гьадис якъдан дюньягъа белгили адам. Мугьаммад Накъшубанди бусадур, Накъшубанди тарикъатдан дюньягъа белгили адам. Эки де адам, эки де адам савлай оьзлени пагьмусун, илмусун, оьзлени яшавун къургъан, берген, къурбан этген дин яймакъгъа. Бириси Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадислерин жыймакъгъа. Бириси буса Аллагьгъа ювукъ этеген ёлну яймакъгъа. Мугьаммад Накъшубандини айтаман. Шу эки де адам дюньягъа белгили, къардашларым, шу эки де иш булан. Мисал учун, имам Бухарини айтсакъ биз, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадислерин жыя-жыя туруп, 7275 гьадисни жыйгъан, токъташгъан гьадислени жыйгъан адам. Шоланы арасында 4000 гьадис такрарланмайгъан гьадислердир. Ай, бир маънада болмагъан гьадислердир, тюрлю-тюрлю маъналары булангъы. Мугьаммад Накъшубандини айтсакъ, къардашларым, бу тарикъат агьлу, Шазали тарикъат, Накъшубанди тарикъат, башгъа тарикъат агьлулар ону бек яхшы таный. Багьавутдин Бухари, Мугьаммад Накъшубанди деп айтагъан адам, экиси де бир адам. Шо Мугьаммад Накъшубанди оьзюню тарикъатында Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан гелеген силсилада 16-нчы ерде токътагъан адам. 16-нчы ерде. Шо 16-нчы ерде токътагъан хожа Мугьаммад Багьавутдин ал-Бухари ан-Накъшубанди, къардашларым, дюньягъа белгили адам Мугьаммад ан-Накъшубанди деген ат булан. Мугьаммад ан-Накъшубанди деген. Ан-Накъшубанди деген тарикъат. Къара, тарикъат геле оьзю Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламдан, биринчи Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан гелип, сонг Абубакар асгьаба радияллагьу таала ангьугъа гелип, ондан сыйлы табиинлеге геле, геле, геле туруп, шо 16-нчылай гелген Мугьаммад Накъшубанди деген Бухарада оьзюню къабуру бар, биз ону уьстюне зияратгъа баргъан, шо шайыхгъа гелген. Шо шайыхгъа гелмеклик себепли шо тарикъатгъа Мугьаммад Накъшубандини аты къоюп, Накъшубанди тарикъат деп ат берилген, къардашлар. Не учун? Не себепден? Мугьаммад Накъшубанди деп айтып айтагъан шайых, шайых деп айтып айтып къоймакъ бу адамгъа кёп аз затдыр, къардашларым. Кёп уллу Аллагьны валиси, оьзю себепли Аллагьу Таала кёп адамланы ислам динге тюзлеген, Аллагьгъа ювукъ этген. Узбекистанда, Узбекистан вилаятда дагъы къарасакъ, гьар ерни оьзюню бир миллетни бир касбусу бола. О янда яйылгъан касбулардан бириси накъш. Шу накъш, муна биз гёреген шу межитни тамларындагъы накъш, тюрлю-тюрлю накъш. Шу накъшлап этеген гиши болгъан деп айта Мугьаммад Накъшубанди. О саялы накъш деп гетип, Накъшубанди тарикъат деп ат шолай берилген деген официальный версиясы шу. Тек Аллагьны валилери буса, къардашларым, о Мугьаммад Накъшубандини таныйдыр башгъа якъдан. Тарикъат версиясы буса, къардашларым, ону дюр-дюр Мугьаммад Накъшубанди яшыртгъын зикруну, ай, ичинден айтылагъан «Ла илагьа иллаллагь» деген зикруну этдире Шазали тарикъатны машайихлери. Аллагь, Аллагь деп юрек булан бармакъны тербетип этдиреген зикруну, Аллагь булан юрек ичинден этдиреген зикруну, сирруну ахфаны башгъа юреклер, къаркъарасындагъы чархлар булан этдиреген, ичинден этилинеген зикруну, къыргъа тавушун чыгъармай этеген зикруну яйгъан адам Мугьаммад Накъшубандидир. Накъшланып, оьзюню Аллагьны кёп эсгермек себепли, оьзюню юрегине Аллагь деген ат шулайына багъып ачыкъдан язылгъан болгъан, къардашларым. Шо саялыгъа шогъар Мугьаммад Накъшубанди деп айтып ат берилгендир. Аллагь деген ат оьзюню юрегине язылгъан болгъан адамны загьиринде гёрюнеген кюйде. Шо тарикъатда Аллагьгъа къуллукъ этеген тайпа адамлар, шо тарикъатдан къуллукъ алып юрютеген адамлар, гьатта Бухарагъа чыкъмасакъ да, къардашларым, шундагъы бизин адамланы арасында да шолай юреги тербене, тербене, тербене туруп, Аллагьны эсгере туруп, шолай къарасанг, оьнге заманда тербенмеген юрек, шо шайыхдан къуллукъ алып, шо оьзюню Аллагьгъа ювукъ этеген зикрусун этеген заманда ачыкъдан шу кепде юреги тербенеген болуп къалагъанланы да гёргенбиз, къардашларым. Юреги чи неге тербенмесин? Аркъасындагъы юрегиндеги шо къалагъы, юрекни къаршысы зикру этмекден шо ерин тербенегенлерин де гёрген бизин уллу мюридлерибиз. Мугьаммад, муна бир мисал айтайым. Къазанышдагъы уллу гиши бар эди бизде, дарс береген Буйнакскийде. Кёп тюрлю адамлар, шу ерде Асият деп уллу адам бар эди. Умар Магьаммат агъавну анасы Асият деген къатын бар эди. Эбел деп къоя эди огъар. Олтуруп яшлары бар бугъай деп тураман шунда жумада. Шо къатын, шо мен айтагъан гишини, шу ятгъан заманда оьзюню юреги, шу бойнундагъы зугьаллары, ятып шулай юхлайгъан заманда, къагъып астаракъ гирген заманда, янтайып турагъан шо гишини шыркъ деп шулай Аллагьгъа ювукъ этеген зикрун эте туруп шолай гёрген эди. Муна шапагъа, къардашларым, Мугьаммад Накъшубанди тарикъатындагъы адам. Муна Магьаммат Камил агъавлар, барысы да шону юрютген адамлар чы булар. Межитде ишлеп гетген набагъайлар. Ай, бирлери аз юрютгендир, бирлери къолай юрютгендир, бирлери бизден эсе минг керен артыкъ юрютгендир. Кёп тюрлю тайпа адамлар бар, къардашларым, минглер булан, он минглер булан, юз минглер булан Накъшубанди тарикъатны юрютегенлер. Шу Шапагъавгъа, Мугьаммат Шапагъавгъа устазлар айта болгъан, бир азгъына, бир азгъына илму охугъан буса шу адам, гьазир болуп турагъан устаз дагъы деп айта болгъан. Шапагъавну яхшы таныйсыз сиз. Дагъы шу Шапагъавгъа айта болгъан устазлар, бу сагьат шону айтагъанны эшитген адамларыбыз бизин сав. Бир азгъына илму буса шу Мугьаммат Шапагъавгъа деп айта болгъан. Гьап-гьазир Аллагьны валиси дагъы, къуллукъ бермеге гьазир устаз адам дагъы деп айтып айта болгъан. Муна Магьаммат Камил агъа, гюнагьын Аллагь гечгир, Къырыйында турагъан адам эди Шапигъи. О бек устазлар булан аралыгъы бар. Аллагьгъа ювукъ этеген амалланы кёп сюеген адам, шо мен айтагъан Накъшбанди тарикъатны юрютеген адамлардан бириси эди Жюнгютейдеги. Озокъда, къардашларым, шариатда, тарикъатда бир Аллагьны ёлудур, Аллагьгъа элтеген ёллардандыр. Оьзюню шариаты да, тарикъаты да бир йимик юрюлмеге тарыкъдыр. Бириси бир янгъа тартып, бириси бир янгъа багъып тартагъан зат болмайдыр. О саялы тарикъатдан къуллукъ береген адам, ону юрютеген адам, Аллагьгъа ювукъ этеген адам шариатны рамкаларындан да, дазуларындан да, башгъа ерлеринден де эки янгъа чыкъмагъа да ихтияр ёкъдур, къардашларым. Будур, къысгъача айтсакъ, Мугьаммад Накъшбандини гьакъында. Мугьаммад Накъшбанди, къардашларым, ону атасы, ата ягъы геле Али асгьабаны ягъындан, радияллагьу ангьу. Мугьаммад Накъшбанди ана ягъы буса геле Абубакар асгьабадан. Гёресиз, къардашларым, нечик сыйлы асгьабалардан гелеген адамлардыр тухумлары Мугьаммад Накъшбандини, къардашларым. Мугьаммад Накъшбандини гьакъында айтмакълыкъ, гьали мисал учун, шу мен айтагъан бир-эки сёзлер булан кёп аз затдыр, къардашларым. Айтайым имам Бухарини гьакъындан бир-эки сёз. Имам Бухари гьадислени дюньягъа яйгъан. Ажам адам, не араб тюгюл оьзю. Узбекистанда яшагъан адам, гёресиз, къарагъыз гьали. Узбекистанда яшагъан адам дюньягъа белгили. Экинчи китап Къурандан сонг. Аллагьу Таала тюшюрген Къуран калимасындан сонг ер юзюнде биринчи тутулагъан китап имам Бухарини китабы, Сагьигьул Бухари деген гьадис китап. Кимдир ону жыйгъан? Араб адам тюгюл, къардашларым, ажам адам. Муна сизин йимик къаракъумукъ дейик, узбек дейик, перс дейик, араб адам тюгюл, ола Къуран тюшген адамдыр деп айтып айтмагъан йимик. Араб да, араб да, ажам да оьзюгер мюкюр болгъан, Узбекистанда тургъан адам, къардашлар. Савлай дюнья шо адамгъа мюкюр. Бугюн бу сагьат алып гелип китапланы арасында, гьадислени арасында салып къойсанг имам Бухарини гьадисин, дюнья токътап къала индемей. Неге? О Бухарини китабында эсгерилген буса, битди ону иши. Дагъы о адамгъа сёйлеп болмай. Олай китаплар, къардашларым, дагъы да беш бардыр. Барысы да олар алты бардыр. Алты китап бардыр. Алты да китапны арасында, алты китаплар не китаплардыр? Бириси имам Бухарини китабы, мен айтагъан гьадис китап, имам Муслимни китабы, имам Тирмизини китабы, Насаини китабы, дагъы Ибну Мажа, Абу Давуд. Алты китап бардыр, оьзюгер дюнья токъташагъан гьадислерине. Шо алты да китапны арасында озгъанлары дурдур имам Бухарини, имам Муслимни китаплары. Имам Муслимни де, Бухарини де тенглешдирген заманда озагъаны дурдур имам Бухарини китабы. Экисинде де гьадис ёлугъуп къалды буса чы, къардашларым, муттафакъун алайгь, эки де уллу имамлар оьзлеге токъташгъан гьадислер деп дюнья мюкюр болагъан, бирев де сёйлеп болмайдыр, эки де китапда бар буса, эгер де шо гьадисни маънасы, къардашлар. О саялы араб булан ажам болуп, къардашларым, савлай дюнья юрюй онда багъып. Мен эсиме геледи я, Бухара, Бухара деген заманда муну бу бизин якъдагъылар, эки яндагъылар къабул этмейдир, бизин яндагъылар къабул этип къойса тюгюл эсе деп айтып берейим. Ерине баргъан заманда гёресен, Бухарагъа, Самаркъандгъа, къардашларым, эки де адам, Мугьаммад Накъшбанди де ва имам Бухари де, бириси тарикъатны яя туруп, бириси гьадис китапланы яя туруп, дюньягъа белгили болгъан. Илмусун, амалын яйгъан дюньягъа, гьали энни савлай дюнья юрюй Узбекистангъа, къардашларым, экисини де уьстюне зияратгъа. Тарикъатдан англаву бар адамлар юрюй Мугьаммад Накъшбандини уьстюне, тарикъатдан англаву бар да, англаву ёкъ да, гьадисден, шариатдан, башгъа илмулардан англаву барлар да юрюй имам Бухарини уьстюне, къардашларым. Дюнья мюкюр эки де адамгъа. Аз заманны ичинде, аз яшавлукъну ичинде, къардашларым, шолай къуллукъ этип гетген адамлар. Имам Бухари, имам Бухарини уьстюне гирмеге бизге, гьали онда масъала булайына салынгъан, къардашлар, гелеген адам кёп. Гелеген, гетеген адам кёп. Турист деп айтып айтагъан адам кёп. Сонг айтайым сизге, зияратгъа деп гелеген адамлар кёп. Зияратгъа деп айтып, гьали, мисал учун, таможняларда, онда-мунда, эгер де очередьлер бар буса, адам къуллукъ учун, ай, бирев сумка булан бара, бирев о затны алып геле, бирев бу затны алып бара, сатыв-алыв юрюле. Таможнялар шолай ерлер чи, гёргенсиз, Бакугъа чыгъагъан адамлар. Зияратгъа деп барагъан адамлар бар буса, нече уллу шулай бир зат бар буса да, ярып-ярып ёлну зияратгъа барагъан адамланы биринчи алгъа чыкъмагъа къоя, къардашлар. Яхшы хасиятларындан узбеклени, яхшы хасиятларындан къазакъланы. Шо зияратгъа деп баргъан адамлар, бир ичинде шагъуллавчулар бар буса да, шо зияратгъа деген адам, гьа, зияратгъамы деп, гьаман алгъа багъып чыкъма къоягъаны, къардашлар. Шо имам Бухарини уьстюне баргъан заманда озокъда, гьали булай этилинген о къабур, бираз тюпде, гьали шулай тюпде ерлешген буса, зияратдагъы къабуру имам Бухариники болуп, Мугьаммад Накъшбанди болуп, башгъаларыники болуп, онда гирмеге де, чыкъмагъа да бары да халкъны да къоймай, бары да халкъ болма да болмай. Мисал учун, онда дюньядан бир де булай бусурман тюгюл адамлар да Бухара, Накъшбанд, о, бу, сонг айтайым, Самаркъанд деген зат гьалиги заман, гьалиги белгили болгъан булар тюгюл чю олар. Бир йыл, 100 йылны ичинде белгили болгъан зат тюгюл олар. Шёлковый путь, ондан оьтюп бара болгъан, нете болгъан деп айтып берип, кёп тюрлю турист, Китай болуп, айтайым сизге, Япония болуп, не ян болуп, не ян болуп, онда гелмеген халкъ ёкъ дюньядан. О гелген халкъ барысы да о зияратгъа тюпге багъып тюшюп болмай. Зияратны уьстюнде шулайына салынгъан оьзюню бир къабурну уьстю йимик этилинген зат бар. Шону гёре халкъ кёбюсю, шону гёрюп, муна гьана уллу мавзолей экен, уьстю тюбю деп айтып берип, шону да гёрюп, суратлар да чыгъарып, халкъ, дин ягъын англамайгъан адамлар, исторический къарайгъан адамлар шолай багьа берип гете огъар. Бизге буса, къардашларым, имам Бухарини тувра оьзюню къабуруна гирмеге насип болду. Ай, имамлар гелген деген заманда, о ериндеги имам ачып гёрсетди дегенлей, ондан гелеген файыз, баракат, къардашларым. Онда инсан бармай турмас да. Шо янгыз имам Бухарини уьстюне бармакъ учун да, къардашларым, зияратгъа бармагъа ярайгъан ер Бухара, зияратгъа бармагъа ярайгъан ер Самаркъанд. Гьали мисал учун айтса бизге, я шу виза ачмасанг да, нетмесенг де, сен бир эки-уьч гюнню ичинде палан пайхаммарны уьстюне барып къаласан десе, ким сюймес эди бармагъа? Даниял пайхаммар, ончакъы да сыйлы пайхаммарлардан бириси, къардашларым, Даниял пайхаммарны къабуру Самаркъандда, къардашларым. Имам Матуридини къабуру Самаркъандда. Имам Матуриди кимдир? Ал мазгьабларда дёрт мазгьаб бар йимик, къардашларым. Имам Абу Гьанифа, оьзлер узбеклер юрюте имам Абу Гьанифаны мазгьабын. Сонг имаму Шафии, имам Шафиини мазгьабы. Сонг Агьмад бин Гьанбали, уьчюнчю мазгьаб. Сонг имам Маликни мазгьабы. Шу дёрт мазгьаб бар йимик шариатда бизин. Биз дюрбюз Шафии мазгьабдан. Бизин акъидада, юрек токъташывубузда, къардашларым, эки имам бар. Ал имамул Ашъари, биз оьзю ашъарилербиз, къардашларым. Экинчиси дюр ал имамул Матуриди деп айтагъан. Шо имамны къабуру да дюрдюр, къардашларым, Самаркъандда. Ерине барып, о гьалны, гюнню билмесе адам, мунда хабарлагъан учун ондан гелеген файыз, баракатны сизге етишдирмеге къыйын, къардашларым. Барып гёрмеге, бармагъанлагъа да Аллагь насип этсин. Гьали болгъунчагъа оьзюбюз бармагъаныбызгъа да, ишде буюрмай тура болгъан буса ярай, яда осаллыгъыбыздан болгъандыр бизин. Нечакъы да, къардашларым, файыз, баракат да гёрдюк. Баргъаныбызгъа да сююндюк. Неге, герти Аллагьны валиси буса ол адам, токъташгъан адам буса о, башгъа бир, айтайым сизге, нечик айтайым, бир муташайих тюгюл, мен де устазман деп айтып берип, оьз-оьзюнден чыкъгъан адам тюгюл. Аллагь гётерип даражасын, мисал учун, биздеги Сулайман шайых йимик, биз таныйгъан Саид афанди йимик, Магьаммат Мухтар гьажи йимик, Аллагь рагьмат этгир. Дагъы да, дагъы да бизден алда болгъан, бизин аслулардан алда болгъан кёп уллу Абдулкъадир Гилани йимик, Абдурагьман Сугъури йимик, Сайфулла Къади йимик, Магьмуд афанди йимик, шулай герти валилени уьстюне бармакъдан, къардашларым, нечакъы да уллу файыз, баракат бар. Сен, мисал учун, бир атыр сатагъан адамны къырыйында токъташасан. И эрши буса да айтайым, гьажатханадагъы, гьажатхананы къырыйында токътасанг да нечик бола? Гьажатхананы къырыйында токътасанг, сен яман ийис геле сагъа. Палчыгъы, насы, эршиси гелип тиймесе, нечик де яман ийис геле, заралы тие сагъа. Яхшы адамны къырыйына барсанг, яхшы Аллагьны валисини уьстюне барсанг сен, ону файыз, баракаты тиймей къалмай. Олар себепли Аллагьу Таала сени къабул эте, даражангны оьр эте, гюнагьларынгдан гече, оланы арагъа салып тилемек себепли. Неге тюгюл эсе, бизин китапларда шолай гёрсете: оьзюнг сен Бизлени башына чыгъып болмагъан заманда бир Аллагьгъа ювукъ болуп турагъан адамны гьюрметинден геч, Аллагьым, шо палан валини, шайыхны гьюрметинден деп айтып айтсанг, яда шо бир шайыхгъа тилесенг, я мен учун тиле гьари сен де Аллагьдан деп айтып берип, шо заманда сен файыз, баракат гёрерсен деп айта. Сени гюнагьларынг, хаталарынг кёп учун, оьз асилиги учун Аллагьу Таала сагъа жавап бермей тура буса деп айта. О шайых буса Аллагьны гечеси гюню булан эсгерип турагъан адам, Аллагьны герти валиси, огъар Аллагьу Таала балики ону дуасын къабул этип къоймакъ себеп бар. Шо заманда шо къабул болгъан дуаланы ичинде сен де болажакъсан деп айтып айта китапларыбыз, къардашлар. Китап не айта? Къарайыкъ гьали Къуран калимасында Аллагьу Таала: «ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون». Сиз эслебигиз, дей, Аллагьу Таала айта. Гьакъ кюйде ол Аллагьу Тааланы валилери, олагъа не къоркъув ёкъ, не пашманда олар болмажакъ деп айта. «الذين آمنوا وكانوا يتقون». Алай Аллагьны валилери олар. Аллагьгъа герти де инанып, Аллагьдан герти ёлда да къоркъуп да юрюген. «لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة». Ол Аллагьны герти валилерине дюнья яшавунда да сююнч, ва ахыратда да олагъа сююнч. «لا تبديل لكلمات الله». Аллагьны калимасына гьеч алышынмакълыкъ ёкъдур деп айта Аллагьу Таала. «ذلك هو الفوز العظيم». Шо Аллагьны, Аллагьгъа да инанып, Аллагьдан да къоркъуп, герти Аллагьны валилеринден болмакълыкъ, ол уллу талайлылыкъдыр деп айта Къуран калимасында Аллагьу Таала, къардашларым. Аллагьны валилери, шу мен эсгерген, Аллагьны валилери, къардашларым, дурдур пайхаммарланы варислери. Пайхаммарланы къолунда муъжизаты болагъанда йимик. Аллагьу Таала ол пайхаммарлагъа муъжизат берген буса, мисал учун, Муса пайхаммар ер юзюндеги сувну ярып нечик къутулду? Артындан Фиръавун чабып гелегенде. Муъжизатмы? Муъжизат. Муса пайхаммар аса таягъы булан ташгъа урса, атылып сув чыгъамы эди? Чыгъа эди. Муъжизатмы? Муъжизат. Муса пайхаммар шулай енгине сугъуп, шулай къолун ишара этсе, ай йимик, гюн йимик ярыкъ береми эди дюньягъа? Бере эди. Муъжизатмы? Муъжизат. Гьеч башгъа гиши, бирев этип болмайгъан зат, Аллагь огъар берген, тарыкъ болса гёрсетсин пагьмусун деп айта. Шону йимик, къардашларым, гьар пайхаммаргъа Аллагьу Таала шулай муъжизат бергенде йимик, бир-бир Аллагьны валилерине Аллагьу Таала бергендир караматлар. Караматлар не затлардыр олар? Караматлар дурдур, къардашларым, оьзюню сен, мен йимик простой адам этип болмайгъан. Мисал учун, сувну уьстюнде юрюп болабызмы биз? Болмайбыз. Ким бола сувну уьстюнде юрюп? Биз болмайбыз. Аллагьны валиси буса, сувну уьстюнде юрюмек бир зат да тюгюл, къардашлар. Къабурлагъа барабыз, эртен барабыз, ахшам барабыз къабурлагъа. Гьеч биз ондан англавубуз бармы къабурну ичинде не болуп турагъанны? Нече къабур агьлю бар экен ону ичинде азап берилеген, нече къабур агьлю бар экен ону ичинде ниъмат болуп турагъан. Шуну биз беш бармакъ йимик юрегибиз токъташмагъа тарыкъ. Сен, мен гёрмеген учун, къардашым, ону. Аллагьны валиси, о герти Аллагьны валиси буса, биринчи аламаты Аллагьны валисини, шо къабурлагъа гиргендокъ, къайсы къабургъа азап бериле, къайсы къабургъа ниъматны ичиндедир. Шуну билмек биринчи аламатыдыр, къардашлар. Бизге айтмагъан учун, палан къабур алай, палан къабур алай деп, оьзлер учун олар, оланы хабарламагъа ихтияры ёкъ. Неге тюгюл эсе, о сир, секрет Аллагьу Таала оьзюгер берген. Гишиге хабарласа, тангаласына огъар о болмай. Амма Аллагьны валилери буса, шолай адамлардыр, къардашлар. Шолай караматлыкъ болмакълыкъ инсанда токъташа китап булан да, хабар булан да, бизин Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны вакътисинде де болгъан, асгьабаланы вакътисинде де болгъан. Мисал учун, Умар асгьаба радияллагьу ангьу бир гюн, жума гюн, шулай хутба этип турагъан заманында, халкъгъа жума гюн шулай багъып насигьат этип турагъан заманында, «Я сария, ал-жабал, ал-жабал!» деп айтып къычыргъан, бёлюп берип насигьатында. «Гьей асгер, гьей асгер!» деп къычыргъан, бёлюп берип насигьатында, Умар асгьаба, «Тавгъа багъып, тавгъа багъып сыйыныгъыз», – деген. Бёлюп берип насигьатында. О заманны ичинде буса, ону асгери, Умар асгьабаны асгери палан ерге деп къазаватгъа чыкъгъан. Оьзлени душман бираз гюч эте турагъан вакътиси болгъан экен. круггъа алып, окружениеге алып, шу заманда баягъы Умар асгьаба кимдир? Уллу къазаватчы чы оьзю, оьмюрю къазаватлар юрютюп тургъан Халид бин Валид йимик. Умар асгьаба йигит чи. Умар асгьаба лап къазаватланы арив юрютюп баражагъан адам чы. Аллагьу Таала ачып шогъар караматы булан Умар асгьаба шонда давда не юрюлюп турагъанны, оьзюню асгери отула турагъанны гёрюп, тавгъа багъып сыйыныгъыз, артыгъызны яшырыгъыз, аркъаларыгъызны яшырыгъыз деп айтып берип, шо тавушну шо асгери эшитип, именно шо тавгъа багъып сыйынып, шо душманны чапгъынындан къутулмагъа бажарды деп айта. Муна гёресиз, къардашларым, караматланы лап уллуларындан бириси. Мундан туруп Умар асгьаба насигьат этеген, бу да гёре онда не болуп турагъанны. Ондан туруп асгер де эшите, жума гюн Умар асгьаба насигьат этип турагъанда айтгъан сёзлерин оьзлеге багъып, душмандан да къутула. Муна шулайдыр, къардашларым, Аллагь ягъындагъы герти машайихлени, герти валилени караматлары, Аллагь ягъындагъы даражаны. Ан Абдиллагь ибн Умар, ибн Умар, Абдуллагь ибн Умар деген Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны сыйлы асгьабаларындан бириси бу. Бир тар сокъмакъ болгъан, бар халкъ о ерден оьтеген. Оьтюп барагъан заманда къараса, ювукъ бола туруп бир, нечик бола, шибир-губур, бирлер къоркъуп сёйлей, бирлер къычырып сёйлей, не эте. Бир чийим бармы? Адам гечинип къалгъанмы? Не болгъан экен деп айтып берип, Абдуллагь ибн Умар ювукъ болгъан заманда салам да берип къарай булагъа, не болгъан, не агьвалат бар, неге жыйылгъансыз дей. Олар гёресен чи, сокъмакъгъа багъып къара гьали дей. Сокъмакъгъа багъып къараса, кёп уллу арслан къаплан. Кёп уллу арслан къаплан. Ёлну бегитип ятгъан арслан къаплан. Бирев ювугъуна барып болмай, не къувалап болмай. Шо бир тар сокъмакъ ери, Аллагьу Тааланы иши дагъы о, именно алып барып шо ерде ятгъан арслан къаплан. Заманда Абдуллагь ибн Умар барып уьстюне багъып: «Я асад, танахха, танахха», — деп айтып къычыргъан олар. «Эй, арслан къаплан, артгъа тай, артгъа тай», — деп айтып къычыргъан. Шо заманда туруп гелип, шо арслан къаплан гелип, къуйругъу да булан ишиллеген кюю нечик бола, мишигинг, уьйдеги мишигинг. Шончакъы уллу, бар халкъны сакълап турагъан, бирев огъар не къычырып, не сёйлеп болмайгъан зат, гелип шу кепде иширилип бар да, ёлдан да тайып гетип къалды деп айта. О замандагъы бир Аллагьны кёп уллу машайихи гёрюп айтды деп айта. Гёресиз дагъы, Аллагьу Тааланы калимасы, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны сёзю герти дагъы. Бу Абдуллагь ибн Умар нечик адамдыр? Аллагьдан лап къоркъагъан адам. Аллагьдан ким къоркъду буса, къалгъан затны Аллагьу Таала шондан къоркъутажакъман деп айтып айтгъан. Гёресиз дагъы бу аламатны деп айтып, шо уллу арслан къапланны нечик мишикни къувалайгъан йимик къувалап берди деп айтып айтды. Мугьаммад Накъшубандини гьакъында, къардашлар, ахырында бир баракат учун бир эсгерейим. Ондагъы, ериндеги гишиден англагъаныбызны. Онда бар Къусам бин Аббас деген Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны узукъары бар. Узукъарыны къабуру бар Самаркъандда. Самаркъандда, къардашларым, нечик гелген о адам? О адам къазават эте туруп, гьали шо янгъа багъып къазават эте туруп, шо къазават этип, Самаркъандны ислам динге айландырып, шонда къалып, авруп, кюйсюз болуп, шонда гечинген адам. Тувра Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны узукъары бола о. Къусам бин Аббас деген. Ибну Аббас буса Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны дядясы болгъан, атасыны агъасы болгъан. Шо узукъары Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны, лап да Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа къылыгъы да ошайгъан, къаркъарасыны бет гелиши де ошайгъан адамы болгъан. Лап Пайхаммаргъа ошайгъан къардашы болгъан. Нечик бола, гьали къара гьали, бир жагьил яшны, я уллу атасы шону лап шолай адам эди. Шону юрюшю де шолай эди деп айтабыз чы. Хасияты да шолай эди, юрюшю де шолай эди деп айта бола чы. Уллу атасына ошай шо яш деп айтып. Яда буса атасына ошай, яда дядясына ошай деп айта чы. Шолай Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа лап да бек ошайгъан узукъары болгъан Пайхаммар алайгьиссаламны Къусам бин Аббас деген. Шону зияраты да, къардашларым, дюр Самаркъандда. Онда Самаркъандгъа зияратгъа баргъан заманда онусуна биз, ондагъы гиши хабарлай эди. Озокъда, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны наслусу нечик сыйлы гелген, тухуму нечик сыйлы гелген, ондан файыз, баракат тиймей болурму дагъы, къардашларым? Ону къырыйында бир гьужра уьй бар, халват уьй бар. Оьзюню ичинде шонда туруп, адамлар Аллагьгъа къуллукъ эте туруп, янгызлыкъда кёп уллу даражалагъа, кёп уллу валиликге етишип, Аллагь ягъындагъы сыйлы даражалагъа етишген. Бу мен айтагъан даражаларын оьр этген Мугьаммад Накъшубанди 40 гюн турду деп айта шо халватда, шо мен айтагъан Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны узукъарыны зияратыны къырыйында, шо уьйде. 40 гюн туруп, ибадат этип Аллагьгъа, шондан чыгъып гетип бара турагъан заманда Мугьаммад Накъшубанди, шу Багьавутдинил Бухарини юрегине гелди деп айта: «Мен Аллагьны зайып къулуман дагъы. Бу башгъалар йимик мен бир зайып къул болмай, гюнагьчы къул болмагъан бусам, магъа да булай бир файыз, баракат къолай тиер эди дагъы», — деп ойлашгъан заманда деп айта, шо къабурдан ончакъы да огъар файыз, баракат тийген, Аллагь ягъында тавуш гелди деп айта бу Мугьаммад Накъшубандиге. «Бираз алгъасадынг сен», — деп айтып айта Аллагьу Таала. «Бир азгъына алгъасадынг сен», — деген. «Бир азгъына да токътап, сен шунда Аллагьгъа къуллукъ этген болгъан бусанг, ончакъы да баракаты тиежек эди сагъа бу Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны узукъарыны, ончакъы да кёп баракаты тиежек эди. Шо Иса пайхаммар алайгьиссалам нечик дуа этип, шо оьлген адамланы тиргизе болгъан. Къара, пайхаммар, Иса пайхаммарны болгъан чы муъжизаты. Оьлген адамны Аллагьгъа дуа этип, ялбарып, оьзю бир зат этип болмай. Ончакъы да Аллагь ягъында сыйлы пайхаммар Аллагьдан тилеп, дуа этип тиргизе болгъан нечесе йыллар болагъан адамланы. Шо даражаны Аллагьу Таала сагъа бережек эди», — деп айтып. «Бир азгъына токътагъан болгъан бусанг дагъы да ибадат эте туруп, о неге тиймесин сагъа бу Къусам бину Аббасны файыз, баракаты? Бираз да токътагъан бусанг, гьатта шо даражада тиежек эди сагъа», — деп айтгъан. «Гьали де сен пашман болма», — деп айтгъан. «Шу ерде сен этген, Аллагьгъа этген къуллугъунг себепли, — деп айтгъан, — гьар дуа этген себепли сен сайын». Гёре чи, мисал учун, устаз адам оьзюню муритине, бир адамгъа бир зарал болуп турагъанны, яда буса ола бир аврув тийип турагъанны, яда буса бир балагь геле турагъанны, гьар сен дуа этмек себепли сени шо муритингден Аллагьу Таала балагьны гери уражакъ, сени шо муритингден аврувну тайдыражакъ. Бугюнден сонг Аллагьу Таала сагъа шолай даражаны берди», — деп айтып айтгъан. Гёресиз, къардашларым, муна гьали Абуш-гьажи бир нече жумалар алда айтгъан эди. Адамлар нечик гадалкадай, паланны, аланны, къайда только бармай инсан, олар къыйын себеп болмасын экен деп айтып. Нечесе минглер берип гьайкеллер яздыра. Нечесе минглер берип палчыланы, сигьручуланы, синчилер артындан чабып айлана инсан. Къарагъыз, тап-таза ислам динине гелген иш. Аллагьу Таала ол адамгъа, Мугьаммад Накъшубандиге ончакъы да даража берген, бир дуа этмек себепли Аллагьгъа ялбарып, шо адамны аврувун тайдырагъан, бу якъдагъы адамны балагьдан гери урагъан, шолай сыйлы даражаны берген Мугьаммад Накъшубандиге Аллагьу Таала, шо Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, Къусам бину Аббас деген, Пайхаммар алайгьиссаламны узукъарыны къырыйында туруп, халват уьйде Аллагьгъа къуллукъ этген себепли. О саялы, къардашларым, бир насигьат булан да, бир гюн булан да, бир сагьат булан да мунча затны хабарламагъа да къыйын. Мунда дагъы да, дагъы да баргъан ёлдашлар да бар. Мугьаммад Саид гьажини де гёрдюм мен шунда гирип геле туруп. Муна Жюнгютейли, о да алып бара. Бир дагъы ёлдашлар да бардыр барагъан. Дагъы Тобедеги Абдулла бара, мисал учун, Жагьбатланы. Гёрмеген адам савлукъ учун да, эки янны гёрмек учун да, дагъы о якъда дин нечик экен, бу якъда дин нечик экен деп тенглешдирмек учун да, ондан яхшылыкъны алып, яман хасиятлар бар буса, олар шу затлардан сакъланайыкъ гьали, къайда да шу зат бар экен деп, яманлыкълардан сакъланып, къардашларым, пайдаланмакъ учун, сапаргъа чыкъмакъ учун да ва файыз-баракат алмакъ учун да бармагъа ярайгъан, бармагъа герекли, бармагъа тийишли ерлер гёрюп тапдыкъ, къардашларым, биз Мугьаммад Накъшубандини уьстюне бармакъны да, Бухарагъа бармакъны да ва Самаркъандгъа бармакъны да, къардашларым. Аллагьу Таала, бу эсгерилген китапларда эсгериле, къардашларым, бир шайых гиши яда буса бир Аллагьны валиси бир мажлисде эсгерилмес деп айта. Аллагьу Таала шо ерни рагьмат булан, сакинат деп айта, сакинат булан, сабурлукъ булан, юреклеге парахатлыкъ гийирмек булан къуршап тюгюл эсе деп айта. Шунда кёп машайихлер эсгерилди, къардашларым. Шолай файыз-баракатындан шо машайихлени сизин де, бизин де айырмасын. Шолай сыйлы машайихлер булан, имам Бухари, Накъшубанди йимик, имам Матуриди йимик ва башгъа-башгъа машайихлер булан бирче Аллагьу Таала бизин Фирдавсул Аъла женнетлерде жыймагъа насип де ва тавфикъ де берсин, я Аллагь.